Кхетунехь хи тӀе а даьлла, мел лахара а 20 стаг велла, 40 лазийна. Деччаре довлаза бераш ду царлахь. 38 бер экскурсе далош хӀордан йисте веана хилла ворхӀ хьехархо. ЦӀеххьашха ловзабаьллачу хӀордо дӀатекхийна уьш. Беллачарлахь, лазийначарлахь бу гӀамар пляжехь шайн доьзалшца садаӀа гулбелларш царна. Дечкен беттан 16-гӀачохь Устрада-ГӀалара лаьцна дӀавигина Хасаев Мовсар, СИЗО чохь вуьтуш сацам бина Екатеринбурган кхело. Свердловскера баьхкинчу полисхоша лаьцнера иза 2011-чу шеран буса Белинскин урамехь бизнесхо Арутюнян Ашот вийна цо аьлла бехке вина. Хьалхо кхеле латкъам бинера цуьнан адвокаташа иза чохь латтор бух болуш дац аьлла. Делахь суьдхоша хийцам боцуш дитина чукхачийна арз. «Аэроэкспресс» журнал арахоьцучу Жуков Константинера 90 миллион сом даккхарна бехкевечу пхиъанна 7 шой 8 шой хенаш тохар дехна. Бехкевечух шиъ Ахмаев СаӀид, Болотбаев Лечи, Думан депутат Делимханов Адам хадархо ву. Хьалхо царна тӀехӀоьттинера Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Нохчийчуьрчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан декъехь болх бина ву и шиъ. Бакъонаш ларъярхошна тӀаьхьадевлла а ца лелаш, адамийн бакъонаш ларъярехь цаьрга болх байтар дехна Оьрсийчоьнан Ӏедалхошка Amnesty International организацино. Пачхьалкхан 11 регионехь болх бечу бакъонаш ларъярхошна тӀехӀиттинчу бахархойн 169 эзар куьг яздина кехат кхачийна Оьрсийчоьнан президентан администрацин жигархоша, организацин векалша. Адамийн бакъонаш ларъечу жигархойн цӀераш тӀеяздина буьйсанна лоппаргаш хийцира Кремлан гергахь стигалпӀераскан дийнахь. Чеврашца лазарш гучудевлла шайлахь 10 бер долуш, 49 стаг валийна ХӀинжа-ГӀаларчу дарбан цӀийне. ДӀовш даьлла хилла царна «Терем» кафе чохь йиъначу котамах. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.